Mangal na mukhairaklami. Punsi lambi sangi bo choba. Masi hing chalaka loigadaba nati. Asuk sangwa punsi se nangai ichan malaya bo mataw karam nangak senduna thamgani. Mabung ahumna ichan bo bikup amata thadoktana senaribani. Asigum nangna ichan sibu senaba ngamgadawribra. Chawrbu yumduda namana chadani leliba. Matamgi matungina nangi apopu ima adumak chatkini. Matamduda aigi ichan kari ohegani. Matanda yumduda khunu khonggum khongduna leibe hagadra. Matamduda nangai ichan bo pundoklaga khong thangduna chatpa ngamgadra natraga numit khudingi nang ichan bo puduna chatpa ngamgadra. Hoi, hingbada sel changi adubu sel di talaga phangi. Sel haibadudi nangi silei. Naral na tumna chimu wangna baiduna lermgani haiba khangi. Adubu ibo choba. Punsi haibase punna punna chatpani. Punna chatminaba. Punna hingminaba adubuni punsi haibase. Sel na yadaba matang haiba musulai. Nama samalang manarakpa matamduda nangi kana thulakani. Ichan gi kana chongthokpirakani. Matamduda nangi sel chabun-chabundo kari tawba ngamgidori. Aduna nakhoi muna khalo. Yimbal punsida khong thangdringaida. Aduga machal nupi malayada amuk onsilaka yamna nungsini yenglaga hari. Malaya, ibunggi atangbi. Ichal na layrugadaba imungdo yamna khukan panganba imung oigadaba. Sagay natay machimanaw punna chatminaba. Punna chaminaba. Punna nungay minaba, haraw nong na kena. Machin manaw sing punna hingminaba, nangi yumbal punsidaw, tamugi famda utke haibra. Natragana nangi tamchogi tung inkrage haibra. Ibung na ichalgi mapamda khongthangani sapiri. Khongthangani sidagi ichalgi apamba khongthangdo. Tamugi mangda huzik thangdan ulo. Nakhoi nibo kainaw haibadi tamo hairoi. Nangi khongthangdo ulo. Malayado mangalda tamna yenglay aduga tumin chap yung na leptuna layriba. Ibo chobada mapira chena pirang thangna yingli. Ngahag yenglaba tungda malayado mo tuminon thaduna laikri. Pirang diri tarakli. Asumna mangala madi ibo chobagi mangda tuminan non tharagi leptuna machi lengda dumak layri malayado. Magi mangda upay litrabi magum tumina leplibi magi thamoygi mabi maduraga ibo chobado magi thamoydo sathina kairi. Mangala yamna nana ikaiba pikibaduda Ibo choba pangal thokpa sungamdri. Yamna luba tanja haibada ori. Lao khungduna phuna chenyaduna tawramboirabadi mana mailayabo khudang paiduna pukhibada kanana bu kari tawba ngamgani. Yamna nana lambida thachinkibana nupa oribaso pangal thokpa ngamdri. Nungsizabi mahakpu yengna thamoi nungda tumina haizei. Mali, malaya, tamchogi nungsibi, tumin leptuna layrano. Thang, nangi khungthang. Apa maikeda, egi maikeda thangzila so, egi shairoi. Nangi damak da lebli, nangi tamchogna nangi damak jingjaw kum lebli. Aduga nangna, egi maikeda gi thangdokraba so, tamchogai shairoi. Egi iral, tamchogi iral. Kukan pangandaba, itomda pokluba, pidat padat pa machahoribana, unamak egi irali. Aduba mali, asimade haige, ifamda. Nangna egi maikeda gi khong thangdokrabadi, nangi nukshibana sakyoidana, Nangi tamchogi punsida amukhana anoba family ama semkhraroi. Nangi nuksibana sakhini. Tamchogi nuksibi thangdoklo nangi khongthangdo. Nangi tamchobo langtak nahalano. Malido tumina dumak lepi adubo thamoinadi mana lepkadaba phirepto adumak lepkhre. Mana chakadaba maikeiduda khongthanglagi haini lepkhre. Mamaido tamna nongkhalaktuna magi mabung ahal mangal baungtang nungsini yenglamlaga mamaido tamna leithorakli. Adubu ibo chobo budi hana yenglakti. Asamna mamaido tamna leithokla ibo chobo ne lebriba nakala domda makhongdo tamna thangduna chatpa hokri. Masaidagi yengduna leramba singdo magi gari singdo thaujanaraktuna nakna khamjini. Aduga malayana laklibado tumini yengduna leini. Mabung aniduna leptuna leriba mapado yorokpada malaya chalambado lakak tawi. Mabung anido machangi maphamda yamna nungsiba minok ama noglei. Adubu malidi mabung aniduda haifetabo yenglakte. Ngahak leplaga malayado tamna changsilaktuna ibo chobogi gari manaktuda chapleblari. Madubada malayagi mapung atombado malemdo chensilaktuna. Machanupibu chingthoke tawi adubu langanbana malembo taphai. Mangalamadi ibo choba maphamdada adumag leptuna lei. Adubu langanbaga malemga janglaktuna mayambabu tapna karoktuna hari. Tamo, hanaba torsi. Akhoi hungi mali, magi apama maikeda makhung thangkre.
Mangal mamaido tamna leithori. Adabu mana leithorappa matamdadi magi machanupi Malayado ibo chobagi gari manakta leptuna leiramli. Machanupi maligi khongthang dobada nokfe tawri mangal. Adubu mabung ahumdugi thamoidudi sathina kaikhri. Mabung ahumna ayuki korogum numidangina thazakum yingzaduna thamjabani Malayado. Mali mabung ahumduna yamna nungsina kaujaba mingni. Adubu ngasidi Malayana mahaki mabung ahumbu ibo chobagi mamangda yamna thina ikaiba pikri. Masi khallubada mabung ahumdo Malayabu sathina warujai. Asana tumina leptuna leiba ibo chobodo reki changlaktuna puraga jakre. Isai reki driver Akas Malaya amadi ibo choba makhoige gari dugi manakta pulap leptuna leirami. Malayagi mabung ahan mangal laman waga maliyunga putuna maligi manakta na changlei. Aduga mangalna machanupibu yenglaga nungsin hari. Chalo nangi apamba lambiduda ichangi khongthang nabung singna thagali haininga leitana thagali. Nungaye fana palu nakok phawa chiktana palu. Napuroiba amadi nanengbi nungsim inengkhada awaba khangdana leiboyu. Nangna waraklabada ichangini haiba kana laikraba matamda nabung singbu ningsinglo. Matam chupagi oina nabung singna ichangi damakta thonglauna hangduna lei. Masimadi nang kaukunuko. Adubu ima babung amadi nangi nabung singnadi punsigi oina nangi thongjala leblaroi. Amukhana nangi khonguliraklaroi. Nangbu punsigi oina inthoklabani. Mabunggi wado dabada ngasai makai thingatuna thanamba pirangdo phajindana thamangamlaktre. Langna phana ngamda maning tamna chentharakli. Ikik laungna kablei Malayado. Machanupi gi matagdu bada mangala machanupi Malayabu tamna konsinbirami. Aduga makokta nungsina nanbiraga. Kapkano ichana kapapakchadi nangdi kapkadabanati. Nangdi ai ichan malidi noktuna da laigadabani. Ichana harau momon minokaloinana nungai ni hingba punsido nabung singna yengalo. Chalo gari sira kakhalo. Asi hairaduna mangalna gari gi thongdo hangdokpiraga Malayabu kahalaga phamankre. Malido gari da kahankraba matong mangalna ibo choboda haraklami. Ibo choba tamo aigi chana nangi maike da lepkibana ai ngasidi nangi na famda yamna thina mai thiri. Aigi chan mali ngasidagi nangi na famda sinarabani. Nangoda kishu haningai leti adu pusimadi haige. Aigi ichanupi mali ima pabung amadi mabung ahungi marumda yamna kethokna lizabani. Nongmata khupangna phawba thakidabani. Masi phawba mamitegi mapi tahankidabani. Masi khaktang nangi na famda haige. Chalo chalo. Ibo chawgi mareng banda pop thabire aduga ibo chawgi gari gi thongdo amukse tamna hangdokpirami aduga tamna hairi. Chalo chalo mabu bubikro ya phabado oyu. Pani tamo chacharuki. Ibo chawba gari do kakatuna magi maligi manakta tamna phamthare. Driver Akasna tamcho chalasira. Chalasi. Driver Akasna gari do tamna thawba hokre. Reki samakhoi gi tungda thawduna tungtamangda chapminakre. Somna nupa ahumdo machana chakkiba maikedo yengduna lehawi. Mangal mamito ira chelatuna tamna haizai. Mali, ibungi bema, nangna nungaini khana chatlibado, nangi afaba khak oirui. Asi hairaga mangal tarakliba mapido sasate tui, aduga manau aniduda tamna hairi. Jalasi lao. Asumna makhoi ahumdo gari thawduna mayumda halakli. Yum yorabada gari dagi tamna komtharaklaga tumin imungda changnakre. Wa machira matangangnadi ahumdo. Somdasu gari manungda ibo chobaga maligado wa machira matangangnadi. Hafit yengne. Driver Akas gari do thawna haraklami. Tamcho yumda thawjanje habra natragana dareki hoido ina chakadoribra. Yumdo ina thawjalo Akas imado pakhalamani. Akasna hoi tamcho thawjanjarage. Asi haraga Akasna gari do sumang tamna thawjalei. Rikisi yoksalakli magi gari do sumangi matai wairamna khami aduga gari dagi kumaktuna ibo chawbagi manakta changsilai. Ibo chawbagi mama sanahanbido mangolda phamduna leirami. Macha halakpu bada sumangda prabha kumthari aduga yamna haraun hairi. Isa sing halaedana isa rikisi yawrakline. Hoima aisi yawjaragli. Imudi kadai da thambiramlage yumda kok pusilappa yadro. Mamagi wado dabada ibo chawbodo nokfe tawi aduga haire. Ricky ai ka ta changlamage nangsu changlo ko.
Hoi changamo, isu changlagi. Ibo chawdo mamada no fit toksilami aduga magi kada prabhab changkre. Rekina mama ibema sanahan bida onsilaga ima di nama purakanina kamaina khangiba. Akasna ne ima da ngasain haraklabani tamjong nupi sel ena ima di ne haraubana loirabani imaula eta bada. Rekida mama da onsilai aduga gari gi thongdo mapandagi tamna hangdoga Malia kumola o Malia do gari dagi tamna kumtharaklaga mamai do hafet non tharak lepi Malia imani kurmo Malia do tamna changsilaga mane mukurmi Sanan bina mamabu haugat piraga is inthokna nungsire da imodiya saksina phajariba lao imagane imungda changlasi Asumna sanahan bina mamabu imungda pusan biraktuna yumgi lining taw khoiram hale loiraduna mayai kagi sofa da amu pusan birai ibo chawbo kare ki gasu sofa da phamduna leirami sanahan bina mamabu yenglaga hari sese sofa sidane imaga phamsise mali se tamna khumjare hoima asi haraga sofa da tamna phamthai imause onthokna nungsikre ibo chawbo na khumlami nuksibani ima Rekina ikai bagase kaukrabagi wani ne chahina dili salabnina ikai kiga na thaireba natro kaino chahiri risibo aidero nang moi ngondagi hankigum tawdai ne hande aine nangondagi ne hanbaga ngamkhiro ai huzikne angang yam oiri mamai bima sana hanbina mo hari angaw bu singsina tawrisi ngune ibo chobana malibu yenglaga hari maliya karin changsa sige nga jasira chicken oina tawsira Nangna chaning modo hairo tamjaw leuragi chak thongba horomo Rikisu chak khinaba ta bada wari de seita Malaya kande chaning ba hairo leitharagi hari nupa se liri de kanagi khumu thu obanina ima lei itaw lei haiba gaise karimta khangre tawrisi yade imau se chaka thonga meya banate asida laga hayeng kona ne maraina thongjani imau se wahan baga ya pote mamalyam khra poni karimta leiruno Akasani harapadagine imana ngasaina thaurang tawba loirabani thongba thakpa bu loiramani premi hoi rita hoi naubi hoi ngasaina laktuna honakhrabani asumna ngangna ringaida premi rita naubi makoi hum punna kitchen dagi tholai aduga naubina majobi cha loire thidoklasira ngaikho ngali ngahak leiraga chasi nanamagi manaktane phamno la ona khoisu nanamasi ngasi talapani mama tanda nungairaroi Noi humnanya wari khara sabiyo Premi Rita lekai gile sabit singni naubina ibo chawbagi makhura yaimagi machanupini Naubi inkhalakpagi haunabi mangaw yamna thi ngangni ngangwai khangde mina mangangni mana makhumi lekai gi mathong chadaba inkhalakpa nupa singna lagnaraga mana nupa macha singdo tana duna phui kanamtana mabu henjanba ngamde naubina lambida lakpa ubada lambido chatlamba nupa macha sing Kiduna marumda lotuna leinaba phawba yawi masimagna mahakpu makha lekai gi chekla hairaga khangnei Premila Ritaga tumina dumaklei adubu tumina leiba haitabi naubidi nonthaduna leibi Malaya da satkaurei ina mau Malaya sunon thaduna leirambani naubina korokpatuda sadeng khalai Malaya gi mamai rubada naubidu khangnaw lorei oima ya bhajaye ina mase ngawri mi aidi Kamay tong niya, yam cha ebo. Asi hariga piring chongi. Naubido musu jensen kre, aduga khangi. Machobiye, asing braba, ha, ako'y tamchogi nupiraba. Asu phajari sibu, ako'y inamaraba. Mayam do punna noi, naubigi matawduda. Amuk susangsilaga, malayagi manakta kitlang na phamjan kre. Inama, nang tamchogda kamay chila inoba. Masad ang phajaraga, tamchog na phabiriro. Ibo chogbo na kumlay, chikla. Kaino nang nangangi mayam tubo nanamado hojikta lakpa ngai ribani ikai ranine nangna pangangda hangjalido is ikai base kaya da khangdiri yengo ekoi tamchause hojikta chela agane nupi gi michanga changdana tawi o ikai khangdabao aina haibadine asu phajaba inamase tamchauda kamai chela ino hangjaba nanamase masak phajaradi tamchauna chela pa yadro tamchause kyam thirageba ha chela chinganbi o ibung saken bao nasakthi haibana tiye kuina natu thiba khangdana lem lagane ina masa thina phajabi ma purak pusida habi bani
Ibo chaubuso handi. Hey, chekla, nana magi mamangda, ay bu sithari bani ne nangna, ha? Naubi da kumdri, Malayadam onsilaga. Inama, kari ming kau geba. Malayada tamna nokfe tauraga kumlay. Malaya kawi. Is, ming susu phazaba. As, ngaurida. Ay di, ako'y tamjawgi inama si ubada. Ngaubani, tamjaw su ngaurini. Is, ikay ko kang tasiyang wani. Masaydagi macha ani do yenglaga layrambi sanahanbi do noklaga. Yare, noy na sinanaw ne tumina mong talayro. Mamaw yengdana momo nokchari sanahanbi so. Ricky na mo, naubiya, ichan mo kamdawrige. Chekla pamay do krabo. Naubi da kang saw-sawri. Kayo no, chekla pamay diya. Tamchaw na ba ni engwade am horo kanu ko. Ay na safrak la dinya, na ba nga si kuchinche laga kangjani. Yazare, kuchinche mga ngamjaroy. Yam kizay ko, yam kizay. Kizay hay sini. Asam na mayam do wawa nokli. Nasidi imong do haraw ba na suloy. Ibo chobo do pamlambadagi fukhawali. Aduga Malayada yam nung siniyeng laga hari. Malaya, matagtakar slow. Tamchaw fi hongi, saba na suloy isa se fresh order badi yaroy. Lo, tamchaw ke kada changsi. Ibo chobo gi wadada mayam do tumin na layni. Malayadi ikay ba ni si. Mamay do non kat pangamdri. Tanjado na tumina lay bahay taba na wido sadik ta kumlay. Yaroy, inama matagta pukat kiba yaroy ko. Mi hozuk ta yarok pada ngay rin inama si. Yarok paka pakon hay daw tawri da kay gino. Tamchaw na pihong ba fresh oy baka inama ga kari mari lay ne. Nahan kay inama lak ngay da kanaga pihong mine, kanaga fresh oy mine. Masak siga ibong na na hayning dewani. Ricky na mo hari as sopi da idi. Masay na hanjara mo so padaw ba. Noy na dyan na se pila ba ni ko idi. Ako engineer sahib sina maro nama. Ngasigi numisida ikaiba khangmane. Lemthokpane macha nupine na chekla chingan mi sina maro nama. Pela bane hasin ai da chachakhragi. Bas Ricky lao. Ai sidi kahawwa na pharani. Hoi aduna pharani lao. Ibo chawna ai chingan mi chai sing lo thidong na batoro. Noi dare ki se thengkhrani. Ako jo sat kumla ni ko. Akasam kadai le khrabjano. Punna chahuna ba ko biriro. Asi haram laga ibo chobo ka Ricky kado kada kakhat mina khre. Masaydagi amada mugeng tawdana layrambani sanahan bido. Mamong nupido nungsinanan biraga hari. Bima imaga sakumda changasila o. Najan singa karino toksiminaro. Nawbina inama lao aikhoy hum chak thigi inamadi phamlaga layuba. Aikhoy tawgiba lao ko. Asi harga nawbina malaya bo chinglaga pukri. Chakum da sumangai punglang langi amana chak thizali amana hinjang hapchilei amana ising hari punglang heklangi sanahan bina ibema nang tamjo hoi ko biruro hainari ngai tuda ibo jobo gare ki ga chakum da chaminare na khoini la edana phare lao chaba horo chaminare ro hoima rekina hoima ibema isana kangnek talak sarabani amuk kok thoksin warani na ichel singse mathau chinjaba sida Kumdok kumzin semdok semjin haikrabani naubido. Mi amana si haikiba aina si kumoba. Ngasi magi chimpani, magi parani. Amuk sek da kumlei. Is dari ki gyan kutado ko kuleido. Chahi kuyamdo. Ricky sahandi sat kumlei. Chak charam dai sida amuk su khana bahoro bro. Khana bahu bana chada bado. Chak to cha bahoro haizabado. Andak tibo chobudo machanu pibu chei. Hey, karino ni musibo. Mi nang ang kay kumladana. Nachin kali haraga lemene nang. Chingan bi nangi matog to nani. Mi na nang bu makhali kay gi chekla chingan bi na hainari bado. Tamchog dine ikai bana mai se. Makhali kay se ne mai se thangkat to na chapangam rabani. Adi so dum makum lai. Tamchog dar kanana ikai bi yo haige. Ikai do ai na di ikai draga. Ibo chobodo oire khangla male to min lai kre. Now video mayam do onsilaga mo hairi. Mayam chakcha na batawra se. Wado harga matel singdo dining table mathaktuda sasa thangali ensang matel mayam do ubada Ricky hari as matel mayam side loine surene ataw bo thungba matum thungba atoiba ngaringkha as adu iromba so kangna tawbom su yorine as yamandana chabam bu khanglaroine tawrise asumna mayam do chak chana ba magi phamam da phamkhre ibo chawbana premier rita masigi matel singsi noi humna loin thongiro Rimi gari tagana noglaga kumay. Hoy tamjaw. Tumdi kanana thaiye. Aina thakpane tamjaw.
Naubina sat khumlakpani. As thum ya amdo man kreda. Handakti Naubida nokselai. As tamcho thumgi wadi khuyak ni. Mathel amamamdane thumdo khubam khubamni ene thakchin khrido. Ibung ari base nupi thidoktana thirak pasidane. Machan ni harauman khradunane thum moine pizaragane. Taptaba makai thaksan khrabani. Naubigi waduda ibo jobodo pisumani do habet suksini. As charu isirane ebo. Karigi charu te batamcho. Tamcho su nong phadokti thumi jaba yai kaino. Naubigi waduda mayamdo wawa noktuna chakto chari. Adu batanja duda driver Akash to fachangsilei. Imai bima mamu hoi loina haizaramle. Hayang antana laglake hawi. Ayu kharangana ay logzaruragi. Hoi phare isasidi. Lawa nang susarasi. Mayam chari ngasidene punna jahaurasi. Ay bima nakut hamu. Nasinaya tingtho adugane nabunggi chakto sembirau. Naubina hoi machobi ay semlage. Naubido Akash ki chakto semlaga table mathaktuda thami. Akash sangsilaga dining chair ma chingthoka ibo chobagi nakana phamthare. Ibo chobudo Akash yenglaga nungmi. Charo nangso. Masare ko chinche mera waramani. Chakto haunu chatho. Pani tamcho.